нашей новой сказки нам сейчас нужно сделать лося.